Terapi komplementer herba penanganan batuk pada anak. Apa sih tanda dan gejala batuk pada anak? Yang pertama, pilek atau flu, demam, nyeri tenggorokan, dan lemas. Nah, bagaimana sih cara penanganan batuk pada anak? Yuk kita bahas. Yang pertama, memberikan uap hangat, memberikan ASI ekstra, sajikan buah-buahan, pastikan anak cukup tidur, berikan asupan prebiotik, mengoleskan minyak esensial, memasang humidifier di ruangan, dan penuhi cairan tubuh anak. Herba yang digunakan untuk penanganan batuk pada anak, kita bisa memanfaatkan madu, jahe, daun saga, kencur, kunyit, dan bunga belimbing wuluh. Beberapa contoh cara pengolahan herba batuk pada anak. Jahe. Cara mengkonsumsinya bisa dengan merendam 20-40 gram irisan jahe ke dalam segelas air panas. Selanjutnya biarkan selama beberapa menit sebelum diminum. Biasanya ini disebut juga sebagai air rebusan jahe. Daun saga. Cara mengkonsumsinya, ambil 1 genggam daun saga, cuci bersih, lalu rendam dalam air panas. Setelah airnya menghangat, peras daunnya hingga mengeluarkan cairan hijau pekat. Minumlah sehari sekali sampai batuk reda. Kencur. Cara mengkonsumsinya dengan memarut kencur lalu mencampurkannya dengan air atau merebus kencur parut dengan air. Setelah itu disaring terlebih dahulu sebelum meminumnya agar lebih mudah untuk dicerna oleh anak. Bunga belimbing wuluh. Cara mengkonsumsinya dengan merendam bunga belimbing wuluh dalam air mendidih. Selanjutnya tinggal diminum secara berkala. Kunyit. Cara mengkonsumsinya bisa membuatnya menjadi golden milk alias susu kunyit yang sedang tren. Bisa juga dibuat menjadi minuman yang dicampur madu, garam, atau lada hitam untuk memperkaya khasiatnya. Madu. Cara mengkonsumsinya pun cukup mudah, hanya dengan mencampurkan 2 sendok teh madu dengan air hangat, lalu minumkan pada anak 1-2 kali sehari untuk mengencerkan dahak dan mengatasi batuk. Kapan batuk pada anak harus diperiksakan ke dokter ya? Anak dengan batuk yang disertai dengan demam, kesulitan bernapas karena batuk, nyeri dada, batuk rejan, tidak mau atau sulit makan, batuk darah disertai muntah, tersedak atau muntah, pingsan atau kelemahan, dan batuk berdahak kental. Terima kasih, semoga bermanfaat ya.